ช่วงเช้าเงางามผิวขาวนวลชวนทักษา พอถึงตอนสายมา ช่วงเที่ยงผิวนางเหลืองผ่อง ติดตราตรึงใจแม้นใครได้มอง งามเหมือนดั่งรูปทอง มองแล้วสุขอุรา ค่ำลงเปลี่ยนแปลง ผิวแดงระเรื่องามตา พาให้ชวนชม องค์พระเจ้าฟ้า แม่นางสามผิวคู่สม ผู้คนนิยม สมบารมี ศรีล้านนา กษัตริย์กรุงอังวะ ได้แล้วอยากยลชม สุทโธทนราชาฤทัยตรม ระดมยกทัพชิงนาง แม่นางสามผิว และองค์พระเจ้าฝาง รันทดใจหมดทาง พลางรักเกียรติศักดิ์ศรี จึงพากันโดดน้ำพลีชีพชีวี แห่งนี้คือสุสาน บ่อน้ำสาวา จารึกมาตำนาน สืบลูกสืบหลาน ไปชั่วกาลนานเอ่ย กษัตริย์กรุงอังวะ ได้แล้วอยากยลชม สุทโธทนราชาฤทัยตรม ระดมยกทัพชิงนาง แม่นางสามผิว และองค์พระเจ้าฝาง รันทดใจหมดทาง พลางรักเกียรติศักดิ์ศรี จึงพากันโดดน้ำพลีชีพชีวี แห่งนี้คือสุสาน บ่อน้ำสาวา จารึกมาตำนาน สืบลูกสืบหลาน ไปชั่วกาลนานเอ่ย โยมได้ฟังเพลงจากสถานีคณะสงฆ์อำเภอฝางเฮาไปสองเพลง เพลงแรกนั่นก็คือเมืองฝางฝังใจ เพลงที่สองนั่นก็คือสรรเสริญอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิว น้ำบ่อสาวา เชิญชวนป้อออกศรัทธาญาติโยมเน้อ ไปแอ่วหาพระนางสามผิว พระเจ้าฝาง น้ำบ่อสาวา ตี้เมืองฝางนะ ญาติโยมตี้เมืองฝาง ในวันที่ 22 23 เนาะ เมืองฝาง ตุ๊ลุงก็จะมีงานทำบุญวันเกิด แล้วก็ทำบุญยกยอดฉัตรเจดีย์ของวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวา อย่างน้อยเฮาก็จะได้ไปแอ่วไปแหวงตี้เมืองฝางเน้อญาติโยม ฮัลโหล ว่าจะได้ กราบครูบาเจ้า นมัสการเจ้า เนี่ยจะได้ จะได้ อยู่ มสน เจ้า เดี๋ยวรับน้ำมนต์เน้อ จะออกน้ำมนต์แล้วเน้อ เตรียมไว้เรียบร้อย โอเค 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 สวัสดี ก็เดี๋ยวก็รับน้ำมนต์นะญาติโยมนะ เชิญชวนเน้อ เดือนหน้าปุ้นก่อน วันที่ 22 23 มีนา แต่เจ้าปี้น้องตัง สันป่าตอง แม่วาง โอ้ มาแอ่วกั๋น เปิ้นว่าม่วน มาแอ่วเมืองฝาง เซาะกิ๋นส้มบ่าเขียวหวานนี่ลอ เซาะนั่นเซาะนี่ แอ่วซวนนี่ ก็เชิญชวนนะญาติโยม เอาละ ต่อไปนี้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้ตั้งใจ๋เน่อ ตั้งใจ๋ฮับน้ำมนต์ เพื่อจะเป๋นสิริมงคลสู่บ้านสู่จอง เคหสถานบ้านจ้อง ของป้อแม่ปี้น้องศรัทธาญาติโยมเป๋นลำดับต่อไป กาดนี้เจิญเตวบุตรเตวดาเข้าบ้านเข้าจองก่อนเน่อ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette bhummā cāyantu bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ tusitaṃ vijeyya sambodhimāgañce anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅ gehavantetthaṃ pāṇapaṃsuṃ varuttamaṃ buddho yo jalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo dhammo ayaṃ santikaro paniyo niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammo saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalāni. Vandāmihaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ dhammo yo jalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbapāṇabahino guṇehi nekehi samiddhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghā atītā ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. uttaha uttamaṅgalaṃ vadanti te. Saṅghañca duvidhuttamaṃ saṅgho visuddho saṅgho jalito yo so saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Iccevamattannamassaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisantaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena nahantarāyo. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharanti jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā idamavoca: Mettāya bhikkhave vimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuddisāya parittāya sosamāratāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame aṭṭhadasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, sukhaṇo vippamuttati. Aggaṃ sammāsambuddho, sammāsambuddho maṅgalaṃ karoti, uttariṃ abhivadanto brahmalokūpagamoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuddisāya parittañcāya sosamāratāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Namo me sabbadevānaṃ sabbahārājadevānaṃ suriyañca pamuñcañca sasi bhummo ca devānaṃ vuḍḍho lābhaṃ bhavittā ci jīvo sukaro ca mahālābhaṃ soro rāhu ketu ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vinassanti sabbadukkhaṃ vinassanti sabbarogā vinassanti. Rakkhaṇāhaṃ vandāmi sabbadā sabbe devā maṃ pālayantu sabbadā. Etena saccavajjena sabbasotthī bhavantu me. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya disārato ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi. Ayaṃ virāgāyaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ tayajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhamūlā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo akupphaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi hoti sappamattā na bhedabhaṃ baddhamatthamāti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā mahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi attati kiñcāpi duppamattāti vanippamutto ca idāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena Saccavajjena hontu te kiñcāpi sokammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā va manasā cetasā vā, pāpo so tassa paṭicchādāya abhabbatā patiṭṭhāpattanti bhūtāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi vanaṃ. Pakumbhe yathā phussititthīhe gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe pāturahaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānasmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi varo varaññū varo varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena hontu te yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hontu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hontu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hontu. Ratanasuttaṃ. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvikā voropetena tena saccena sotthi te hotu sopāga. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānaṃ kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ sakkatvā dhammaratanaṃ sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā sabbe bhayā sabbe rogā vūpasamentu te. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narasabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Anīvine anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Cande piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāti guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī Nandasīvalī me pañca mahātherā nalāṭe mama sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantī rasesena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadajānā parasantīna jinānābharayaṃsu te dhammapākārante vasato me sakiccena. Sammāsambuddhapañjare vātapittādisañjātā parisuddhātupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejena jinapañjaramhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jirasaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālitoti. Jayapañjarapagāthā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya parivajje rājagahaṃ amanussāgine byagghe paggiṇasevite bhūte aggasamā maraṇamuttaro ṭhapetvā brahmacāritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittitaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadviti catu pañca satañca tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantañca āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo dadaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ sampariyaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā hoti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hotu sukhitā hotu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃvidhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññāti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ āvajjitvā dhammabalaṃ caritvā pubbake jine saccabalamāvasā ya saccakiriyamahaṃ santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo esā me saccapāramīti. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse divā tapati āditto rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. จบ ญาติโยม ท่านสาธุชนได้มนต์คาถาเจริญพุทธมนต์ฝากไปหื้อแก่ป้อแม่ปี้น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมเป็นตี้เรียบร้อยแล้วเน้อ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ขณะนี้ก็ 21 นาฬิกา 54 นาที ก็เหลือสัก 6 นาทีจะหมด จะหมดเวลาปิดสถานี ญาติโยมยังมีเวลาอู้กันเนอะ เปิดสายแล้ว เปิดสาย โทรมา 0819515864 มาแล้วสายแรก สวัสดีป้อบุญธรรม ครับ ไหว้สาครับหลวงพ่อ ฟังอยู่เนาะ โอ้ ฟังอยู่ครับ จนจบอ่ะ โอ้โห ดีละ โมทนาเนอะ เดี๋ยวนี้ทักๆ อ่ะ ฮะ ฝนตก โอ้ ฝนตกกะ ครับ ฟ้าฮ้องด้วย โอ้ หม้อฝาง เมืองฝางลักปิ้งเด้อ บ่ตกเด้อ มืดๆ ไปเนี่ย ฝนได้พุ่น เออ มีจ้ะ มืดๆ อยู่ โอ้ ตกตั้งแต่ 7 โมงครึ่งมาแล้ว โอ้ ดีละ ดีละ โมทนา เดี๋ยวนี้ยังฮ้องโล่งโล่งอยู่อ่ะ ดีละ ดีละ ฝนชะต่อเฟืองเนอะ ฝนช่วงหน้าหนาว ครับ ครับ ขอบคุณนะ ป้อบุญธรรมเนอะ สวัสดีเนอะ ครับผม เจริญพร ครับ เจริญพร เจริญพร สายต่อไปญาติโยม จันฟอง แจ้ห่ม ฟังอยู่บ่ เจ้า ฟังอยู่ ฝนตกก่อบ้านเฮาปุ้น เออ ก็ละอ่อยมันนี่ก็ลุก อ่อยหน่อย เออ ฮ้อน ฮ้อนแหละ ตะคืนก็ฮ้อนนะ โอ้ ชัดเจนเนาะ แม่จันฟองเนาะ เจ้า ตึงใครเอิ้นไปเลย อันจังมาจะห่มเอิ้น มันไปกำบ่ได้เอิ้น ไปมันกำกันเด้อ เอิ้น เออ มันไปฟัง ไปฟัง มาฟังอะ เออ เออ เจ้า ขอบคุณแม่ แม่จันฟองเด้อ หวัดดีเด้อ สาธุ เจริญพร เจริญพร สายต่อไปยังมีเวลาอยู่ เจริญพร โอ้ย สาเจ้า เจ้า จากที่ไหน ที่มานี่บ้านโป่งหนองเจ้า บ้านโป่งหนองเนาะ โอ้ ชัดเจนก่อ ชัดเจนดีเจ้า ฝนตกมาเดี๋ยวเนี่ย โอ้ ดีละ ดีละ เออ ฝนบ่ตกกะเจ้า ยังมืด มืด แต่เจ๊าอะมืดบ่ได้เนี่ย อ๋อ มันมีตกลงมาตั้งแต่ 7 โมงกว่า เออ ฝนหายนี่ก็จะฮ้อนเนอะ ได้ ฝนส่งหน้าหนาวเนอะ เออ เจ้า ขอบคุณนะแม่เนอะ หวัดดีเนอะ เจ้า เจริญพร เออ เจริญพร เจริญพร สายต่อไป เจริญพร เจ้า ไหว้สาเจ้าหลวงพ่อ หวัดดี หวัดดี แม่สีทอน เจ้า ได้เรียบร้อยแล้วเนอะ น้ำเขามีสุมบ่อยกัน เออ ฝนตกก่อบ้านเฮา สมุทรปราการ ฝนกะ มีน้อยเดียว น้อยเดียวเนาะ มิดมัด มิดมัดมานัก เออ เวียงป่าเป้าจังหายฝนตกว่ะ เออ เนอะ เออ อ๋อ ตกน้อยเดียวอะ หายไปแล้ว เออ ขอบคุณเนอะ แม่จัน เจ้า แม่ฟอง ขอบคุณ ขอบคุณ โมทนา สาธุ สาธุ เจ้า ไหว้สาเจ้า หวัดดี หวัดดี เจริญพร สายต่อไป เจริญพร เจ้า กราบไหว้สาเจ้า หลวงพ่อ จากแม่สีจันทร์ บ้านห้วยส้ม ตำบลเจดีย์หลวง เอา แม่สีจันทร์ บ้านห้วยส้ม เออ เจดีย์หลวง ชัดเจนเนาะ ชัดเจนเลยเจ้า เออ ดีละ ดีละ บ่ตกกะบ่ หลวงพ่อ บ่ตก บ่ตก มืด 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 ตกหน่อยค่ะ ตกหน่อยเนาะ เจ้า เออ อยู่คน บ่ตกอยู่เจ้า อ๋อ คนหลายดอย เย็นเนอะ ฝนตกเนี่ยเนาะ เจ้า เจ้า เย็นแน่นอน เออ เจ้า ให้กำลังใจ ขอบคุณนะแม่เนอะ หวัดดีเนอะ เจ้า รักษาสุขภาพไปเนอะ เออ เจริญพร เจริญพร เอาละ ขอมสักสาย ญาติโยมเนาะ แม่ชะมา